rodaage maane ki ko bato rodaage hukuma ki ko bato adi roda fardu kuramuni kon rakto ammekas roda aribahum mikani as-sawm wa as-siyam roda mikani Allah subhanahu wa ta'ala ki ti Qur'an ga wahi kurabani ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun e iman vejje mistakunne tiaba mehunga macca roda fardu kuravijje e ay baawale bun madina ga baawale bun ayaten e ay baawale buni hijrain devana haruga ay baawale buni e roda fardu kuravuni hijran devana haruga Allah kurun tiaba mehunga macca roda fardu kuravijje kama kutiba alal ladhina min qablikum ay tiaba mehunga kuriga mistakunnabes roda fardu kuravi fadan Allah subhanahu wa ta'ala එහෙම ඒ ආයතුන්ගේ බෙන්ගේ අලගොඬ මෙන්ගේ කුරීග උම්මෙත්තකවස් රෝද අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆර්ද් කුරවා ෆාවා කන් ඒ කොන් ගොතක එකි ගොයි ගොතන් එකි උම්මතුග රෝද අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆර්ද් කුරවා ෆමනි ඒ අලගොඬ මෙන්න රෝදාගේ මාන අස්සෝමුගේ මාන එඟුනීම එඟේන ඒගේ හගීගයි අස්සෝම රයිබහුගම කියනි කමකුම් මනාවේ ගතම අස්සෝම් කමකුම් මනාවේ ගතම mer mi ummatuga rodami kiyani keim buimunna emmeha fahish amaltakum fajru lisure ebahi fajru sadiq faalu visure ir ossijjawma danden manavegen hurum manavegatuma miken roda mi ummatuga rodami kiyunige istilah mi ummatuga istilah imanaye ki fajru lisure ir ossijjawma danden keim buimunna huriha fahish kantattakun rakkaterwegen hurum abivanta kamuga huriha gulumaka huriha kamakum manavegen hurum eyam mikani roda mi ummatuga kuriga bayen ummattahuga fajr lisure irosijja maddande mihaka wahaka dekkumum manavegen hurumange bakiya roda misalke zakariya alayhis salamuge duwaswaruga maryam alayhis salamuge duwaswaruga er roda mikani wahaka mihaka wahaka no dakka huruma නියක එච්චකම එක ඉෂාරාතුන් එකනි වාහක දෙකනේ අංගයකම වාහක එනු දෙක්කේ ඒ ෆජර් ලිසර් යොසජ මද්දාන් වාහක දෙක්කම මනාවගෙන් හුරුමන් ඒ උම්මයිත්තවක රෝදම කියන්නේ ඒගොත තෆාතු ගොයිගොතන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකි උම්මයිත්තක රෝද ෆර්ද් කුරවා ෆවනි මේ උම්මත ෆර්ද් කුරවා ෆවා ගොදෙන් හුරිහා බේෆුල්නස් එංගි වඩා ගන්නවාන කුරීග උම්මයිත්තක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා රෝද ෆර්ද් කුරවි ෆදන් තියබා මිහුන මච්චස් ෆර්ද් කුරවා ෆියේ දැන් රෝද ෆර්ද් කුරවුන මක්සද බයන් කුරවනි ඒ තියබා මිහුන තක්වාර මට්ටකේ රෝද අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මිස්තකුන්න ෆර්ද් කුරවි මිස්තකුන් තක්වාර මට්ටක ei asluga ege algonmen balaru evs hissi manen ekulevgen noye roda hama Allah halal kuravvi taketi no kamiti beni fajr lisura irosi jamatan Allah halal kuravvi kai chimeri kurimati e halal algonmen ehennamas no kamiti keumana halal vecche keumana mi algonmen hissi gotum balafiya evs manen yakun de hainwan ekama shar'i goton algonmen balafiya ege mane kimistakun taqwaar mattaka den taqwa ki ko ba Allah kiyaman terikan ada ko Allah amr kuravi kan takurma nahi kuravi kan takun durvegatun ei taqwa ki Allah kiyaman terikamuge namuna en erode ki kiyaman terikamuge namuna Allah ekanaange alaya mana kuraviti ham halalu echen nukaena eri enan halale keum halalu eche ehennames Allah ena waki wagutakan eti keum mana kuraviti ve eri eti nukaena ema ei taqwa ki ema taqwa ru mattaka Allah subhanahu wa taala roda baawalevi nuata roda fardu kuravvi den roda kimi ehen alukantaka tafatu alukame ei kongotaka Allah subhanahu wa taala roda fiyawa ehen huriha alukamegge sawabuge minbaru malaike bekaluna vanili vuma angawa e malaike bekaluna engene insana miweni amalen ekuri miweni ikhlas terikama ekukan enage ikhlas terikan huri miweni warakakkan malaike bekaluna engi wada gannawa eliuwan etibbawa malaike bekaluna engi wada gannawa ehem e malaike bekaluna liuwan mina mi amal kuri miweni ikhlas teri kamaka ekwe mitam mitas sawab mi amalan mina libigen wane eliuwan ehen namas rodage sawabu malaike bekaluna kan neengene liuwa engi wada ennu gannawa ei rodage sawab Allah ekalaga amilla zaatu fula khasa kurevi ei qudusi hadisek Allah hi kurawani as-sawmu li wa ana ajzi bihi
roda ei timan Allah khassa alukameke ei timan Allah ge ala kura khassa alukameke timan Allah taka ehema ege jazaves ege sawabus devwani timan Allah ge ipulunne ema roda Allah wani khassa kurawwa den Allah qudusi hadisek bahi kuron ena keim bui ma shahwaiterikan ena du kollagen eheri hama ekani timan Allah taka ehema dannare mi roda ge sawab devwani hama timan Allah ge ipulunne ehma rodaage alukan Allah khas alukan sababaki rode ki ei dekkun terikam wanun duru alukan ehen alukan taka dekkun terikam wade wara fase ehen names rode ki dekkun terikam wanun wara kuda echen ei dekkun terikam wanun wara nadir alukam ka watives eves sababen Allah subhanahu wa taala rodaage alukan ekana gamil zat fula khas kura bikamuge